Цӕгат Ирыстоны сӕргълӕууӕг Битарты Вячеслав Хӕххон аграрон университеты раздӕры ректор Козаты Георгий схорзӕхджын кодта Ирыстоны намысы майданӕй. Куыд бафиппайдта, афтӕмӕй йӕ лӕггӕдтӕ нӕ Иры зӕххыл бирӕ сты. Йӕ куыст та уыд хъӕугӕ ӕмӕ ахадгӕ. Козаты Георгий бӕрӕг кӕны йӕ 80 азы юбилей. Уый 10 азӕй фылдӕр куыста университеты ректорӕй. Уымӕй уӕлдай ма уыд Цӕгат Ирыстоны парламенты фыццаг ӕмӕ дыккаг ӕмбырды депутат, куыста республикӕйы хицауады сӕрдары хӕдивӕгӕй. Битарты Вячеслав юбилярӕн ракодта арфӕйы ныхӕстӕ. Арфӕтимӕ фыстӕг ын ӕрбарвыста Хуссар Ирыстоны президент Бибылты Анатолий дӕр. Козаты Георгий хорзӕхджын ӕрцыд Хуссар Ирыстоны паддзахадон хӕлардзинады майданӕй. Много выпускников тогдашнего Горского сельскохозяйственного института выпустил Георгий Сафонкаевич, в том числе и я. И мы с благодарностью вспоминаем те годы и то хорошее, которое Георгий Сафонкаевич заложил в своих выпускников, позволяло нам в дальнейшем находить себя в жизни и решать те вопросы, которые всегда озвучивал Георгий Сафонкаевич во имя республики, во имя нашей страны.